Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi wa tai sai sabat handai gong lo hormat. Alhamdulillah, tera hom tam kak ke di dalam pe hadis-hadis meng kitab Umdatul Ahkam. Tera pe hom tal hadis ti 103. Meng kitab As-Salah, yakni mejai menggenggau semeng. Bab sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab mejai meng sifat semeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjida, fadakhala rajulun fasalla. ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: ارجع فصل، فإنك لم تصل. فرجع فصلى كما صلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: ارجع فصل، فإنك لم تصل، ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره فعلمني. فقال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، وافعل ذلك في صلاتك كلها. Hadis ni riwayatnya oleh Al-Bukhari dan Muslim. Maknanya mang Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hau temau nau di dalam masjid, yakni masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mete hagang lekai, yakni mang phong Al-Ansar, angan kat nan ya Khalad bin Rafi' radhiyallahu anhu, kat hau temau nau di dalam masjid. Lo nau kat hau semeng, inan na bin lai temau nau di dalam masjid yang perai semeng tua rakaat nan ya sunat tahiyatul masjid, yakni kurup napak masjid. Hatai mai nyo hau mai, yakni mai tam Rasulullah, dan hau perai salam na tengok Rasulullah. Inan meneng ulama lek temau nau di dalam masjid, nan ya jak petereh hak Allah Subhanahu wa Ta'ala telau, nan ya semeng tahiyatul masjid telau. Hatai mai nan ya mai perai salam napak agang kong tok di dalam nyo. Dan nyinan kan meneng ulama lek cap dam hong perai salam. Maka kat hau bersabda napak nyo, yakni hatai mang Nabi tul salam bloh ke bloh, Nabi hau lek napak nyo lek, hau telap nawa, dan hau semeng wa, ke yo hau ti hau ka semeng o. Yakni hau semeng ke, semeng hau kenai ni hau sah aman. Maka nyo hau telap nawa, dan hau na semeng yau kong. Kong nyo hau semeng bloh nan. Hatai mai nyo mai ke, mai tam hong Rasulullah, dan perai salam na tengok Rasulullah. Lo nau Rasulullah hau jawab salam bloh, kat hau lek napak nyo lek, hau telap nawa, dan hau na semeng wa. Ke yo hau ti hau ka semeng o, yakni semeng hau nan ka sah o. Lo nau Nabi lek nyo nan klau bang. Nabi lek yo nan klau bang. Maka nyo hau mye lek, hapah wai hong Allah, yakni nyo sumpah hong Allah, kong cia pau pejun Nabi Muhammad mai hong pek nan, nan ya nyo lek nyo ti hau ach semeng sem jeng nan o. Nyo thao ta semeng ya nan men, semeng sem jeng nan nyo thao o. Maka nyo dok Rasulullah, dok perai Nabi sallallahu alaihi wasallam peta napak nyo. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hau peta nyo, hau khan nyo lek, ha pen lai hau teng semeng. Maka perai hau takbir wa, yakni takbiratul ihram. Lo nau hatai mai hau pek wai ha ke kong bun semgap hau meng Al-Quran, yakni surah lai kong hau thao, surah lai kong hau bun semgap hau, yakni hatai meng pek surah Al-Fatihah bloh. Ke yo riwayat Abu Daud nan ya, mete riwayat lek hatai meng pek Fatihah bloh. Hatai mai hau rukuk wai, beh tal rukuk hau nan neng no. Yakni rukuk nan tumakninah, na tal lepi nyo dan neng no. Lo nau hatai mai hau beuh wai, beh tal hau teng nan hong tepak. I'tidal hong tepak, yakni teng hong tepak. Ya ka riwayat hasa lek, beh tal telang gong hau nan teng hong tepak. Telang gong hau nan tepak, yakni pel beuh mong rukuk nan. Hatai mai hau sujud wai, beh tal sujud hau nan neng no. Tơ ñu năn gai sujud 10, hơtai mai bơh hơ bơh wă, bia tal, hơ tŏ lĕ anăn hŏng nơ̆ng nô. Bơh mơ̆ng sujud mai wă, bơh tŏ lĕ ñu nơ̆ng nô đô nao, bơh ngă yua năn tŏng pih di dalam semiang hơ, yakni semiang rŏng ăt. Hơtai kơ năn bơh semiang yua năn wă. Inăn Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ pơtô nao pă agang kông kơt semiang hŏ sem ô, năn yơh bơh semiang, bơh ñu sem, bơh ñu jao, yua kơ hadis Nabi hŏ lĕ nao pă agang năn. Inăn ulama hŏ mư̆ kaidah mơ̆ng hadis ni lĕ, anăn ngă di dalam ni, năn yơh ñu či rukun semiang. Inăn hatian kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat, harap-harap lĕ tơgai tơtul hŏ faedah mơ̆ng hadis 103 ni. Hŏ lăn pơchăm hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.